akuluakulu paja pa Bingo National Stadium pali game yapakati pa Masters FC komanso Craig Sporting, ndipo game imeneyo ikumenyedwatu usiku umenewo. Pano chosekesa ndichonena kuti pamene matimu amene anapita kukapumulira chigawo choyamba zinapezeka zona kuti magesi azima kumeneko, kwasiyatu anthu amene amaonera game imeneyo ali kakasi, komanso ndi kuti matimu amenewo atasowasotu mtengo gwira kumeneko. Tate ntuneneko ka footage imene zinalili kumeneko, kenako tipitire nkhani ndi cholinga choti titegwetsata bwinobwino. Chabwino taona pamenepo ndima okhaokha ndikuti no anthu angokhala ndi chikhulupiriro kuti mwina magesi amenewo atha kuyaka, ndi cholinga choti game imeneyo ipitirire imene nkhani zake zikuyendera. Fonse ndikuti no anthu onera kumeneko akukanikanso kutuluka mu stadium imenemo, afunisisa ndithu ataona kuti game imeneyi yatha bwanji, amene angapambane ndi ndani. Paja game imeneyi ikumenyedwa mu FDH 2026-2027 championship, moti mu first half imeneyo timu imene ya Masters FC ikukuzulidwa kumeneko ayithibula ndikuti 2-0 mu nthawi imene amapita kopumulira anali oti ayisambisa kale ndi zigoli kumeneko. Of course chigoli choyamba chinabwera after ndikuti nomeneko Gabeya atazichinya yekha kugwedeza ndithu ukonde ku timu yake yomwe kupangisa zonena kuti timu imene ya Masters kale ikutsalira, kwenako ndikuti no akusogoza timu imene ya Craig Sporting ndi imene nkhani zake zinaendera pamene game imene ya FDH 2026-2027 championship ikubwera ndikuti after ndikuti chigawo chakumasana uko kunamenyedwanso game cup imeneyi. Game imeneyoto inali pakati pa timu ya Blue Eagles komanso Karonga United. Game imenenso inatentha osati masewera after ndikuti Blue Eagles ndi timu imene ya Karonga FC inakatha kuthera 2-2, komano kumapeto kwenikweni zinapeza zoti a Blue Eagles anapeza chigoli kupangisa zona kuti Blue Eagles ikhale ndithu pasogolo pambana pa game imeneyi ndikuti 3-2, zomwenso zapangisa zona kuti pa log table Blue Eagles ndikuti ikhale ili pasogolo, chifukwa ndikuti no imene ikusogola ndi 16 points mu FDH 2026-2027 championship. Of course ndikuti pa number 2 pali timu ya Mighty Mukulu Wanderers, iyoyoto ndi 14 points, pamene no pa number 3 pali timu ya Silver Strikers, iyonso nawo ndi 14 points, mano ingosiyana chabe ndi timu imene ya Mighty Mukulu Wanderers kunkhani yokhuzana ndi zigoli. Paja a timu ya Mighty Mukulu Wanderers ali ndi 14 goals, pamene no a timu imene ya Silver Strikers ali ndi 11 goals, zimene zapangisa kuti ikhale pa number 3. Pefuso nkumati kuti magesi amenewo azima chifukwa choti maunits amagesi kunalibe, natha makamaka apena kupanga develop 40 kumeneko, apena ndikungozima kuti lero lazima magesi angano kuti kumeneko kulibe backup. Koma magesi akazima nthawi imene kukuseweredwa magemu ngati amenewo zitano kuyasa kani mageneset kandi solar. Of course zikuona kuti mageneset ayasidwa, komano magesi akukanika kuti ayake kumeneko. Ate ntengonako ka footage kamene kakuonesa zona kuti mageneset amenewo ayasidwa ndithudi, komano vuto ndikuti nositi kuziwika bwinobwino kuti chimene chipangisa kuti magesi amenewo akhale asakuyaka ndi chani. Chabwino taona panepo nkhani zake amene zikuyendera mageneset kubangula pamenepo kumagesi sakuyakabe, komatu zimenezi sizinapange demotivate anthu dakalibe pa ground panepo kodikirira kuti aone kuti zikhala zikutha motani. So tikhupe kuti next time azapanga improve, mwina abaonesesa zona kuti ayesa china chilichonse kuti pamene magesi azima amwina kuzimisa magesi deliberately, kenako nkuyesa mageneset wakuona zoti kupanga function bwinobwino kupangira kuti magesi atazima mageneset amenewo ngati backup azakhale akupanga piki bwinobwino. Fatu sizikhala bwino monga amene tafotokozera kale kuti anthu no muli kumeneko mwakonzeka bwinobwino kuti no muone kuti game imeneyo itha bwanji, zotsatira zake nkumazabweranso ngati zimene
Of course zikuona kuti vuto amene alipanga fix magesi aya ka game sonde kuti ili nkati kumenyedwa pakati panopa komano zikuona kuti timu imene ya Masters FC zikupitirira kuionekera kumeneko chifukwa panopa ndi kuti ayikuakulaso chigoli china zimene zikutanthauza kuti ikusalira 3 kwa chilowere Craig Sporting ndi imene ili pachongolero panepa ngati game ingapitirire kutha motero ndi kuti no Masters zaivuta pamenepa komanso ma chances ali ochepa kwambiri ndi imene nthawi ilili kuti no Masters ingapambane game imene mmene mankhani zake ndi mmene zikuyendera zote muni maganizo pa nkhani zimenezi ngati maganizo ali pamoto fotokoza comment section kumati kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.